Muchachos y muchachas, señoritas y señoritos, bienvenidos nuevamente al canal del Pani 91. Muchachos, en esta ocasión les tengo este caso. Es una Ford F350 2014. Pero muchachos, esto aplica para la mayoría de los carros y trocas. Tienes un problema, llegas a echar gasolina y resulta que después de que echaste gasolina no quiere prender. La troca no quiere prender o el carro o prende y le empieza una falladera y se apaga. Y así va a estar un buen rato hasta que ya después ya trabaja bien. Ok, este problema, si tú quieres checarlo con un escáner, la única pista que te puedo decir con esto, mira, esta troca trae estos códigos. Pero quiero que veas, fíjate, arriba dice System to Lean. O sea, el sistema pobre en el banco 1 y banco 2. Tienen problemas con catalizadores, ya no están al 100%. EVAP, está también un leak muy pequeño. Pero mira, estos dos de abajo son los que te pueden ayudar a diagnosticar algo así. Si es que usas un escáner. Ok, que en este caso sería, checa lo que dice ahí, sensor de oxígeno. Está stock rich, o sea, se queda como que muy rico, está pasando mucho gas. Es lo que está detectando. Ok. Estos son los que a mí me pueden ayudar de decir, ¿sabes qué? Algo está pasando. Y mira, en el banco 1 y en el banco 2, o sea lo que sea, está afectando toda la máquina. No solamente un lado. Entonces vamos a lo bueno, muchacho. Muchacho y muchacha. Aunque no tengas un escáner, déjame te platico esto. Aunque no tengas un escáner, esto lo puedes diagnosticar igual tú, fácil. ¿Cómo? En los carros y en las trocas, llevan una válvula que se llama push valve. Push valve solenoid o no sé, diferentes nombres, pero es push, o sea, es purga, esa cosa. Esa válvula está en el motor y lo que se encarga esa válvula es de los gases del tanque, se van al canister, es un cuadro que está allá atrás, cerca del tanque, y esos gases se van hacia el motor. Cuando la computadora activa esa válvula abre, se trae los gases y vuelve a meterlos al motor para quemarlos. Y así está, eso es un proceso que se está haciendo. Bueno, lo que pasa en estas situaciones, muchachos, es que esa válvula se queda abierta. Entonces, aunque la computadora no le active la válvula como quiera, dice, no, pues, no se haga de cuenta, no que diga nada, más bien ya no sirve. Se queda abierta, entonces los gases están entrando directamente a la máquina. Ok. Entonces pasa esto, muchachos. Cuando tú le echas gasolina, ¿qué es lo que pasa cuando estás echando gasolina? Se genera un exceso de gases, muchachos. ¿Te das cuenta? O sea, estás echando gas, imagínate, todo el gas está entrando, todos esos gases, ¿qué crees que pasa? Se van hacia el motor. ¿Ves? Todo eso se está yendo hacia el motor. Ni siquiera tú la prendes y ya está una exageración de gases allá dentro de gasolina. Entonces, cuando tú la prendes, básicamente lo que está pasando es que se ahogan. ¿Ok? Ahorita te estoy dando la explicación, pero no te me vayas. Te voy a enseñar dónde está esa válvula y te voy a dar una idea cómo checar en diferentes carros, ¿ok? Porque esto lo he visto en varios, en las Chevrolet Traverse, en las Silverados, en varios. Si se queda abierta esa válvula, va a pasar eso. Vas a batallar, vas a echar gasolina y vas a tener ese problema. Entonces nomás les estoy explicando ahorita cómo es que funciona. Que la válvula se queda abierta, los gases se van para el motor y es como si la estuvieras ahogando. O sea, se está ahogando la troca o el carro. ¿Sí me entienden? Por eso es que no se mantiene prendida. Porque está recibiendo demasiado gas a través de puros gases. Ok, ahorita voy a salir allá afuera y les voy a explicar cómo está el asunto, dónde está la válvula y más o menos dónde buscarla también. En la Ford F-150 está en la parte de enfrente del motor. O sea, en los diferentes carros, pues obviamente la locación está diferente. Espero que ustedes estén hasta aquí, muchachos.
Pero tenía que explicarles más o menos por qué pasa eso. Ok, esta es la válvula que les estoy diciendo, esta de aquí. Ok, esa válvula, lo que vas a hacer es esto, mira, tienes que desconectarla. Yo nomás la tengo aquí sobrepuesta porque ya lo había hecho. Tienes que desconectarla, tienes que quitar la manguera. En las force, esta cosita verde, este candadito, nomás se levanta hacia arriba, este de aquí, y jalas la manguera. Ok, estando prendida la troca o el carro, según, vas a poner tu dedo aquí en el piquito que tiene aquí atrás, y lo que vas a hacer, nomás checar, es que si sientes que te está chupando el dedo, que lo está jalando, eso quiere decir que hay vacuum. Ok, en este pico de aquí, déjame te lo muestro en la válvula nueva. Este de aquí. Ok, si sientes cuando le pones aquí el dedo y sientes la succión, o sea que lo está jalando, esa válvula ya no sirve, se quedó abierta. Y ese es tu problema. Ok, pues ahorita lo voy a reemplazar. En la Ford F-150 lo llevan aquí enfrente el motor, aquí lo llevan. La Chevrolet Traverse lo lleva como por aquí, así la máquina está así para allá, aquí lo lleva en esta área. Y ya depende del carro o tu troca en la que estés trabajando, pero nomás quería que vieras cómo hacer. Entonces dijimos que lo desconectas el conector eléctrico, desconectas la manguera de vacuum, ok, y ya nomás, si sientes que chupa ahí, no sirve, se quedó abierta. ¿Qué, muchachos? Entonces, habría otras cosas que les podría mostrar en el escáner, los fuel trims, cómo está reach y todo eso, pero pues no, ni al caso. O sea, no quiero que se haga muy largo este video. Nomás quiero que vean que eso cómo lo vas a diagnosticar, porque no te da códigos en el escáner, no te dice push valve open o algo así, no te dice nada de eso. Pero nomás quiero que sepas que es bien común, le echas gasolina y te pasa eso, pues es esa, checa esa válvula. Aquí te voy a tratar de dejar arriba, ahí donde aquí, o aquí, o aquí. No sé, voy a tratar la manera de decirte cómo buscarle, según tu mueble, ¿me entiendes? Te voy a ponerlas así, cómo buscarlo por internet en Google. Y ya te va a mostrar la imagen y pues ya vas a saber dónde está. Ojalá me ayuden a compartir estos videos y también a ver los demás videos, aunque no sean de tu carro o de tu troca, pues que les eches un vistazo. Para que me apoyes a que se sigan promocionando en YouTube. Ahí les encargo, muchachos, si se te gustó el video, ya sabes, un like. Si no te has suscrito al canal, te invito a que te suscribas. Y si ya lo hiciste y estás viendo estos videos, oye, pues qué buena onda, te lo agradezco, porque sí, es padre ver que las vistas, aunque sea de poquito, van ahí, una, luego dos y tres, y así se van. Y creo que es todo por el momento, muchachos, para que no se haga tan largo esto, así que bueno, bye.